khususan mu'allif hadzal kitab, Al-Imam Al-Bukhari, thumma ila arwah Al-Imam Al-Qastallani, thumma ila ruhi sahibi hadzal maqam Al-Jadd Abdullah wa zaujatihi Al-Walid Ahmad Khalil Abdullah, ikhwani amwatina wa amwatikum wa amwatil hadirin wa amwatil muslimina ajma'in. Ghafarallahu lahum wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nuril mubin habibi rabbil alamin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul isti'fafi, utawi kèku bab nyegah utawa ngrekso, anil mas'alati, saking njaluk, meminta-minta, garis miring, ngemis. Babul isti'fafi, utawi kèku bab ngrekso utawa mencegah, nyegah, anil mas'alati, saking ngemis, njaluk-njaluk. An Abi Hurairah, saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Hurairah. Amin. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walladzi, demi zat, nafsi, kang utawi awak ingsun iku, biyadihi, ana ing dalem kakuasaane alladzi. Walladzi, demi zat, nafsi, kang utawi awak ingsun iku, biyadihi, ana ing dalem kakuasaane alladzi. Qasam, asompa nèka. La ayya'khudha, utawi la ayya'khudha, napa niku, utawi yen to ngalap, mengambil, sapa ahadukum, salah sijine sira kabeh, hablahu, ing tampare ahad, hablahu, ing tampare ahad, fayahtatiba, mongko nggolek kayu sapa si ahad, ala dhahri, ing atase gegere ahad, iku khairun, luwih bagus, lahu, kaduwe si ahad, luwih bagus, min an ya'tiya, tinimbangane yen to nekani, teko, mendatangi, sapa si ahad, nekani rajulan, ing siji wong lanang, fayas'ala, mongko njaluk sapa si ahad, hu, ing rajulan, a'tahu, padha uga aweh, padha uga maringi sapa rajulan, hu, ing sinten niku wau ahad, au mana'a, utawa nyegah, tak memberi. Au mana'a, utawa nyegah sapa si rajulan, hu, ing ahad. Walladzi, demi zat, nafsi, kang utawi awak ingsun iku, biyadihi, ana ing dalem kakuasaane alladzi, la ayya'khudha, utawi yen to ngalap sapa si ahadukum, sapa ahadukum, salah sijine kabeh, hablahu, ngalap ing napa niku, la ayya'khudha, utawi yaktine, la ayya'khudha, utawi yaktine yen to ngalap sapa ahadukum, salah sijine sira kabeh, hablahu, ngalap ing tampare ahad, fayahtatiba, mongko nggolek kayu sapa si ahad, ala dhahri, ing atase gegere ahad, iku khairun, luwih bagus, lahu, kaduwe si ahad, luwih bagus, min an ya'tiya, tinimbangane yen to nekani sapa si ahad, rajulan, ing siji wong lanang, fayas'alu, mongko njaluk sapa si ahad, hu, ing rajulan, a'tahu, padha uga aweh, padha uga maringi sapa si rajulan hu ing ahad, au mana'a utawa ora maringi, yakni nyegah, au mana'a utawa nyegah sapa si rajulan hu ing ahad. Bab nèka menjelaskan tentang pentingnga dhâddhi orèng sè afif. Menjaga diri, isti'faf anil mas'alah, daripada meminta-minta. Dhâddhi orèng lakè' sè afif, dhâddhi orèng binè' sè afifah. Sekaligus bab nèka menjelaskan tentang larangan meminta-minta. Larangan dhâddhi orèng sè andi' bâtek watak pangemmis. Ta' ollè. Hanya beberapa orèng ghellâ' diperkenankan untuk meminta-minta, untuk dhâddhi orèng ngemmes. Hanya beberapa, ta' bânnya'. Kurang lebih bâdâ tello' orèng sè ollè ta-mènta nèka. Taib. Riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi, la ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatiba ala dhahrihi khairun lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu a'tahu aw mana'ah." Demi Zat yang jiwaku berada di dalam genggamannya atau kekuasaannya, seandainya salah seorang di antara kalian mengambil seutas tali, fayahtatiba, kemudian dia pergi ke gunung untuk mengambil kayu bakar, kemudian dia ikat di atas punggungnya, ètalè'è kaju bakar sè ollè nyarè neng ghunong ghellâ', khairun, itu lebih baik baginya, min an ya'tiya rajulan, daripada kemudian hasil kayu bakarnya dia jual. Dia jual, kemudian hasil dari penjualannya dia bisa mencukupi daripada kebutuhan hidupnya sehari nèka. Hah? Cokop untuk memenuhi kebutuhanna dari nyarè kaju nèka. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Khairun lahu," maka lebih baik baginya daripada meminta-minta kepada seseorang, baik orang tadi itu memberi atau tidak memberi. Hadis nèka menunjukkan Kanjeng Nabi sè pertama asompa. "Walladzi nafsi biyadihi," Kanjeng Nabi asompa, "Demi Allah, demi Zat sè tang abâ' bâdâ è dâlem genggamanna." Kanjeng Nabi asompa, berarti mon menyampaikan sesuatu sè napa nyamana penting, anèka ollè asompa. Karena Kanjeng Nabi nèka menyampaikan sesuatu sè penting, ngangghuy qasam, ngangghuy sompa, "Walladzi nafsi biyadihi," demi Zat yang jiwaku berada di dalam genggamannya, yakni kekuasaannya. Sala sèttonga di antarana bâ'ân kabbhi mon ghellem usaha, ngala' tampar, entar ka attas ghunong, nyarè kaju, pas èpèkol hasèl kajuna èjhuwâl kaangghuy mencukupi kabhutowanna, lebbi bhâghus kaangghuy orèng ghellâ' daripada ta-mènta ngemmès dâ' bungkona orèng, mènta dâ' bungkona orèng, ngemmès dâ' bungkona orèng, mènta dâ' orèng, mènta bellessa orèng, baik orèng sè èpènta'è ghellâ' merri' atau ta' merri', padâ bhâi. Nah, nèka adalah apa? Larangan-larangan, larangan daripada hokomma ngemmès, ta' ollè. Ngemmès nèka ta' ollè. Amènta nèka ta' ollè, dengan catatan orèng sè mènta ghellâ' abâ'na mampu usaha. Abâ'na andi' kakowadhân, abâ'na andi' kasehatan, bahkan andi' kamampuan. Mungkin secara fisik, secara zahir, èangghep ta' mampu. Tapè abâ'na andi' harga diri. Anapa ma' èlarang? Karena orèng ngemmès nèka termasuk merendahkan diri. Tadlil. Ta' ollè merendahkan diri kecuali dâ' Ghustè Allah, Pak. Karna orèng sè beriman nèka hakèkatta molja. Orèng sè beriman nèka èberri' kamolja'an bi' Ghustè Allah, ta' ollè merendah-merendahkan diri padâ manossana nèka. Artèna tadlil, bhidhâ bi' orèng tawadhu. Orèng tawadhu nèka bhâsana èngghi panèka asor, merasa abâ'na nèka ta' pantes, merasa abâ'na nèka korang layak, nyamana tawadhu. Tapè mon orèng sè sèfatta tadlil, merendahkan diri è adâ'na orèng sè soghi ghellâ', berharap kabellasânna, ri'-berri'na, mon èberri'. Mon ta' èberri'. La, baik èberri' otabâ ta' èberri', pagghun. Ta' ollè nèka hokomma. Ya. Napa? Ngemmès nèka. Oleh karena ka'dinto, è dâlem masalah ta-mènta nèka, bâdâ beberapa faedah sè bisa kita ambil pelajaran dari hadis nèka. Pertama, èngghi panèka anjuran kita ta'affuf atau berusaha dhâddhi orèng sè afif. Ta'affuf. Menjaga diri, at-ta'affuf 'anil mas'alah wa tanazzuh 'anha. Menghindar dari sifat meminta-minta nèka. Jhâ' sampè' andi' bâtek ta-mènta. Ya repot dhâng-kadhâng molaè lem tabu' ana' nèka pajhât la èbâlâjhâri ngemmès. Molaè dâri lem tabu'. Embu'en ngandung, la molaè ta-mènta. Alasanna ngidam. Mon ta' ètorot tako' ajhâilan tang ana'. Mènta. Molaè dâlem tabu' nèka pajhât la èdidik ngemmès bâtekka. Padahal kèng embu'en andi' bâtek ngemmès. Mènta rowa, mènta rèya. Mon ta' ètorot, ana'na tako' ajhâilan. Iyâ kabbhi bhâi ajhâilan, dimma bhâi ta' ajhâilan. Nah, dhâddhi hadis nèka menunjukkan apa? Anjuran untuk berusaha dhâddhi orèng sè afif atau ta'affuf 'anil mas'alah wa tanazzuh 'anha. Menghindar jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè ta-mènta. Mon mènta ka Pangèran. Taib. Yang kedua, nèka anjuran al-hitsu 'alal amal li tahsilir rizq. Anjuran untuk berusaha untuk menghasilkan rezeki. Dhâddhi malè ta' ta-mènta. Walaupun jhâlina hina, èangghep rendah, apa? Nyarè kaju. Padahal sahabat saat nèka adâ' sè nyarè kaju. Lumrana sahabat è zaman Kanjeng Nabi nèka mon ta' adhâghâng, ajhuwâlân, atau bercocok tanam, korma, ladang. Sobung sè nyarè kaju saat nèka. Tapè Kanjeng Nabi aberri' conto kalakowan sè palèng rendah. Sè èangghep hina bi' orèng, nyarè kaju, èwèkol dâri attas ghunong, toron èghibâ ka pasar, èjhuwâl, hasèl jhuwâlna èdhâ'âr, ajâriyâ lebbi bhâghus tènèmbhâng ta-mènta kakè. Paham nèka, ènggi? Dhâddhi, walaupun èangghep hina, èangghep tadâ' règhâna neng masyarakat karena bânnè kalakowan sè aji, mongghuwâ. Tapè nèka dalam rangka tahsilur rizqil halal, tetapi nèka dalam rangka untuk nyarè napa nyamana rejhekkè sè halal, walaupun nèka èangghep haqirah, èangghep hina è adâ'na masyarakat. Jhâ' ngarèmèyaghi lakon orèng. Jhâ' ngarèmèyaghi lakon orèng. Coma bân hat-sehat alako kadhâ' jârèya arapa? Coma jârèya kalakowanna. Ènggi, jhâ' mè' ngarèmèyaghi napa kasabhâ orèng. Ghi tèghâl pon orèng nèka alako sè pentèng halal, walaupun èangghep nèka hina. Nyarè kaju, napa? Nyarè roso'an ompamana. Sè pentèng ta' malanggar, sala la nyarè roso'an. Tèmbhâna orèng èbânnya' malè rosak. Repot. Sala la bân ghi' nyarè roso'an èangghep mellas bi' orèng. Nakal, nemmo apa nyamana rowa la pancoran nèka la gembreng, gembrengngè èpalanjhâng pas ètampè, èberri' bâto è dâlem, malè berrâ'. Arè malarat dhunnya akhèrat, rè, Pak. Jhâ' andi' nga' nèka. Karena walaupun jhellingnga lakona halal, tapè amaksiat ka Ghustè Allah, co-ngoco. Èngghi. Dhâddhi, hadis nèka menunjukkan apa? Tetep molja orèng karjhâ mongghu Pangèran, Pak. Walaupun nyanggep èna bi' masyarakat, nyarè kaju, nyarè dâun ompama. Kan nyanggep ringan nèka, nyanggep èna, bânnè kalakowan sè asapatuwân, sè nècci, sè nyongngo'. Ollè sapatu nèddhâ, ollè ta' ollè pèssè. Alako ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ, sè ta' ollè kajâ. Èngghi, mangkana jhâ' ngènthèngngaghi napa? Lakona orèng. Karena nèka pon usahana orèng nèka. Nèka. Yâ, mon ngèco' bânnè lako. Mon ngèco' bânnè lako, mon ngenthit bânnè lako, lako rè sè soro, sè èparènta bi' Kanjeng Nabi beramal nèka maksudnya yâ sè halal. Yâ mon abhighâl bânnè alako apa jâ? Lako ngèco', masa lako mon ngèco'? Lako nè sè halal. Paham ngghi? Pajhât to nyaman orèng bârâmma orèng, alako to, can sè ta' alako, nyaman kakè alako. Can sè alako to jâ lesso. Nyaman kakè tèdhungnga to. Ngèlè cècèl tèdhung to, ngghi. Molaè ghu-lagghu sampè' asar tèdhung, dhâggi' malem marè Isya tèdhung sampè' sobbhu. Ghu-lagghu tèdhung polè, ghu nyaman tèdhungnga to. Iyâ, jhâ' noro'è bhântana orèng nèka. Sè penting lakona halal. Ghânèka jhâ' ngalandhi orèng, jhâ' ngenthitandi orèng. Mon bilân malèng nèka, Pak, lambo'. Malèng nèka kan ètotobhi mon bi' sarong. Malem, rem-ngerrem. Mangkèn enten. Malèng pakè dasi. Ada-ada. Ada-ada. Padahal malèng jârèya. Èpoto, èsyuting. Mon lambâ' ngerrem, ètotop mon jiyâ. Nyètè syuting dâ' jiyâ. Todus lakona. Mon mangkèn biyasa, ponan. Biyasa. Masya Allah. Èngghi lakona ka sè halal, malè napa? Ècatet ghânjhârân. Dhâddhi, walaupun bentuk nyarè dhunnya, tapè èangghep beramal karena akhirat. Baik. Nomor tello', dâri hadis nèka, faedana èngghi panèka, "La tahillul mas'alah ma'al qudrah 'alal amal wa kasbir rizqi." Ta' halal hokomma orèng ta-mènta mon abâ'na andi' kamampuan. Abâ'na bâdâ kakowadhân, bâdâ qudrah 'alal amal. Abâ'na mampu alako, abâ'na mampu usaha untuk iktisab, untuk akasab nèka mampu, tapè abâ'na ta-mènta kèng sengka. Ta' halal, artèna haram nèka. Karna èlarang bi' Kanjeng Nabi, kadhi Kanjeng Nabi asompa. Asompa Kanjeng Nabi nèka. Èkabidhin kalabân, "Walladzi nafsi biyadihi." Demi Allah, sè tang abâ' bâdâ neng kakowasaanna. Kanjeng Nabi asompa, karna larangan nèka bentuk tasydid dâri Kanjeng Nabi, keras dâri Kanjeng Nabi, berrâ' dâri Kanjeng Nabi, maka orèng sè andi' kamampuan untuk usaha, untuk menghasilkan rezekkè, kèng abâ'na sengka, abâ'na ta' kenceng, pas ta-mènta, ta' halal, la tahillu, berarti hokomma haram. Dhâddhi bâdâ hokomma ta-mènta nèka. Ta-mènta nèka bâdâ hokomma. Jhâ' ghâmpang mènta. Ollè mènta sombhângan, iyâ la padâ bhâi. Santrèna Dumolo ngabâlâ 200. Bâjâna, apa nyamana rowa? Bâdâ peninjauan, bâjâna èparèksa bi' bâgiyân pihak-pihak sè aberri' sombhângan. Nyèwan, ngebbhun santrèna. Bân nèka terjadi nèka, ponan. Dâmma jâ mè' arombongan na'-kana' jâ. Anu, yonjhâng waro lo, lembaga aro dâmma. Bâdâ pemeriksaan, nyèwan, murid jâ nyèwan. Masya Allah, mon sombhângan bânnya' ollèna. Kèng tadâ' sakalè, santrèna ro tadâ'. Mon bângonanna bâdâ, kèng santrèna tadâ'. Nèka nyamana lobbyer, tokang lobi. Mon mènta sombhângan dâri jârèya, 100 juta. Bhutona palèng 50. Èsonnat bânnè konco' ento'. Bi' lem-helem sè èsonnat. Èngghi mon sampèyan atanya hokom, iyâ haram hokomma. Anapa jhâ' rèng bânnè dhunnyana sampèyan nèka? Berarti sampèyan nèka setuju dâ' kabâdâna napa nyamana pencurian, termasuk ngèco' nèka jhâ' rèng rowa bâdâ bhâjârânna rowa, Pak. Bâgiyân orèng-orèng sè neng kapamarèntahan sè bâgiyân ngurusi sombhângan nèka pon bâdâ bhâjârânna bulânan nèka. Kèng coma abâ'na bâdâ napa persetujuan, mon bâ'na ghellem èpotong sabârâ bâgi ka bâ'na, mon enjâ' bâgi dâ' laènna. Soro barokah. Mon lambâ' rèng pajhât ngastètè ongghu, walaupun langghârrâ jot-rèjot, madrasana dhik-ghedhik tabing, kèng barokah ongghu santrè kono, mangkèn bângonanna istimewa, coma iyâ. Bung-tambung. Ler-beller lulusan dâri ghâriyâ. Coma jhâ' la ta' ghenna. Ta' ghenna. Enten ghellâ' non sèbu. Sapora, bânnè kèng sèra masè ghulâ ghi' ghellem èsombhâng, Pak. Kèng mon soro cara-cara nga' nèka. 100 juta, karè 25 juta, itu bânnya'an potonganna. 75 juta tadâ', sampèyan tanda tangan, lha dhunnyana sapa, jâ? Kecuali sampèyan ngoca', "Jhâ' potong, ko' mberri'na dhibi' secara pribadi. Dâri engko' dhâggi', dinah engko' mberri'na ka bâ'na. Rasa tang terima kasih ka bâ'na, kor jhâ' motong jiyâ." Gawat mon sanèka. Coma ghi' ta' ollè sombhângan sampèyan. Ta' kèra ollè. Yâ peccè jhâu, bâgi dâ' laènna. Yâ ro nyonna bânnè konjhân malolo, rajâna bi' sè nyonna, rajâna apa, bi' sè narèma. Dhâddhi ta' ollè, ta-mènta nèka ta' ollè. Apa polè ta-mèntana fiktif. Sombhângan masjid, masjiddhâ tadâ'. Sombhângan madrasah, madrasahna tadâ'. Sombhângan pondhuk, pondhughâ tadâ'. Kaulâ bânnè ta' narèma, narèma. Sanèka, ma' pola bâdâ orèng sè anyombhâng ongghu. Kaulâ sampè' ngoca' ka ca-kanca, "Sèrèp sè ta' èkakana." Karna engko' cokop. Kèng mon orèng pon bâtèka malèng, walaupun cokop, yâ ghi' ngala' bhâi. Padahal bânnè ha'en. Nèka jhâ' pang-ghâmpang mènta. Mènta apa bhâi, mènta sombhângan, mènta pèssè, mènta kassa. Mon sampèyan ghi' mampu, sampèyan ghi' napa bisa usaha, maka dianjurkan untuk alako, untuk menghasilkan rezeki, sopajâ dhâddhi orèng sè afif, dhâddhi orèng sè napa molja, dhâddhi orèng sè èkaraksa dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mau tidak mau orèng nèka mola ri'-berri' tok lemah, Pak. Innal insana abidul ihsan, wal ihsan yu'jizul insan. Orèng nèka mon la dhi'-dhiddhi', èsombhâng, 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 èberri', èberri', lemmes, Pak, lemmes. Biyasana pidatona sè mokerreng ro moro ngalem tok, ngalem tok yâ tako' ta' èberri'. Wah, mon ghânèka maji. Mon sobung sampèyan ta' dhâddhi pajhârân nèka, ancor. Ghân bâdâ sampèyan nèka maju kabbhi, ghighina jâ maju. Tako' ta' èberri', alako ngalem malolo. Tayyib. Nèka sè nomer tello'. La tahillul mas'alah ma'al qudrah 'alal amal. Ta' halal hokomma. Tettep jhâ' ngèlangngaghi sè aparèng rejekkè Ghustè Allah. Kèng kodhu usaha. Kèng usahana sampèyan ta' menjamin 100% untuk menghasilkan rejekkè. Tettep, "Innahu huwar razzaqu dzul quwwatil matin," sè aparèng rejekkè namong Ghustè Allah. Anèka penting orèng sè usaha, orèng andi' èlmo bi' rèng budhu. Adapun rèng budhu, malolo ponan. Bo mon ta' alako ngakan apa? Mon ta' usaha, alako apa? Apa nyamana ngakan apa? Bo mon ta' alako, awai kakè, ta' kèra nemmo rejekkè kakè. Seakan-akan Pangèran rè èator kalabân kalakowanna. Torè usaha, torè nyarè rejekkè, kèng sè aberri' rejekkè rè pènta. Pasra penno dâ' ka Ghustè Allah. Juwâl apa sè èjuwâlâ? Lako apa sè èlakowa? Pacol kemma sè èpacola? Kor jhâ' loppa sè aghâbây bhumè rè Ghustè Allah. Ompama lakona kalakona sampèyan. Enjâ' arè hasil tang jerih paya, hasil tang keringat rèya. Alako bi' apa bi' tanang? Sè aghâbây tanang jiyâ sapa mon bânnè Pangèran? Alako bi' apa? Bi' sokona, ajhâlân ka bârâ' ka tèmor. Sè aghâbây soko jiyâ sapa mon bânnè Ghustè Allah? Dhâddhi pa-apa pajhât dhin Pangèran, Pak. Mon pajhât orèng jiyâ ngandellaghi lakona, ngandellaghi usahana, ngandellaghi kakowadhânna. Nah, dhâddhi usaha, kèng jhâ' loppa tawakkal, pasra dâ' ka Ghustè. "Lau annakum tatawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkulih, la razaqakumullahu kama yarzuqut thair, taghdu khimasan wa taruhu bitana." Al-hadits aw kama qal. Kalau seandainya kalian ini bertawakal pasrah, pasrah diri kepada Allah sebagaimana pasrahnya seekor burung, "Lau annakum tatawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkulih," pasrah ka Ghustè Allah haqqa tawakkulih, dengan sebenar-benarnya tawakal, pasrah ongghu ka Pangèran. "La razaqakumullahu," maka niscaya Allah bhâkal aberri' rejekkè, "kama yarzuqut thair," sebagaimana Allah Ta'ala aberri' rejekkè ka mano'. "Taghdu khimasan," pagi dalam kabâdâ'ân lapar, bi' budhun abit keceruit kabbhi. Cuit, cuit, cuit. Angang-angang kabbhi budhun. Korbhina nyarè rejekkè, "wa taruhu bitana." Sore dalam kabâdâ'ân kennyang kabbhi. Mano'. Mano' budhun bânnya' tèmbhâng budhu ghuli sampèyan. Budhu neng duwâ' la bingong. Hah? Wa' kocèngnga budhu'ân ghân lèma' ya kellar makanè rèya. Mano' budhu'ân ghân possa', ya kellar makanè. Manossa, abudhu'ân neng sèttong la bingong. Abudhu'ân la duwâ' la bingong. Ngakan apa? Mon tadâ' la ngakan apa? Iyâ, rèng abâ'na bâdâ, la bânnè dâ' iyâ, jhâ' dâ' iyâ, ra. Padâ usaha, Pak, padâ usaha. Tèng bâdâ orèng usaha koca' pè-apè. Oh, usaha pè-apè, jâ' ko. Dimma berusaha pè-apè? Nèka. Dhâddhi, mon la orèng nèka pasra ka Pangèran, nyandhâr ka Ghustè Allah, èngghi kèng jhâ' kecca' ka orèng. La orèng mon la bingong, Pak. Ana' nangès. Mènta ces-cesan. Polana kancana ces-cesan kabbhi, can. Ana'na mènta HP. Polana ana'na tatangghâ bi' kanca la HP-an kabbhi. Ya kellar ngèco' ongghu rèng towa, mon ta' wat-kowat iman, Pak. Èngghi jhâ' karna sakèng cintana dâ' pottrana sampè' nga' nèka. Nah, jhâ' sakèng kowat imanna, insyaallah ta' terjadi nga' nèka. Nah, dhâddhi tawakkal ka Ghustè Allah, jhâ' sampè' èlang. La yunafi tawakkul 'ala Allah. Amal tettep, beramal tettep, usaha tettep, alako, kèng jhâ' loppa tawakkal ka Ghustè Allah. Tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, berangkat. Sanèka. Bismillah, tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Bukka' bârungnga, bukka' tokona, dhâsar-dhâsarna. Jhâ' loppa ka Pangèran. Bhâjâng ya malarat, apasa ya malarat, lu jhâ' san-mèsan, ya ancor ongghu ghi. Calaka ongghu. Bâdâ orèng ngoca' ngabây video nga' nèka, apasa pagghun malarat. Abhâjâng pagghun malarat, la san-mèsan la, la ta' apasa sakalè. Ya, calaka ongghu, Pak. Calaka ongghu. Nah, dhâddhi tawakkal ka Ghustè Allah. Bânnya' jhâ' rèng kulâ kèng la kulâ bi' sampèyan nèka korang patè tawakkal ka Pangèran. Coba mano' èberri' rejekkè. Orèng ghilâ jiyâ la. Ompama orèng ta' andi' rejekkè matè rèng ghilâ jiyâ. Ya ngakan ya bâdâ rejekkèna ghilâ. Kana' kènè' nèka la. Ghu kèr-pèkkèran sè èkakana lagghu mon ghi' andi'â bapa' jiyâ. Ta' mèkkèr. Mon ghi' andi' rèng towa. Ta' kèra mèkkèr sè èkakan lagghu, sè èkasangowa lagghu. Moso andi' Pangèran kala bi' kana' kènè' andi' bapa' nè. Sè andi' Ghustè Allah. Sampèyan ngobu jhuko' ya èpakanè. Sampèyan ngobu mano' ya èpakanè. Mano'na èkendhâng, orèngnga ta' toman akendhâng. Èpandi'in, binèna ta' tao èpandi'i, èsemprot. Èkendhâng. Napa, èkèrèk, ompè sarong ta' ègressa. Sarong kata polè. Sakèng asikka. Mano' cèca' rowa dâlâ nyongop. Hah? Sampèyan ngobu jhuko', ngobu mano' èpakan. Moso Allah Ta'ala ngobu abâ' rè ta' èpakanana bi' Pangèran. Kèng usaha. Jhâ' to-ratowan, wa dhâddhi rato ghânèka. Mon bâdâ rejekkèna tettep bâdâ, ta' kèra tadâ'. Rejekkè bâdâ sè mandum. Bâ iyâ bâdâ, mon ta' alako sè masih sè mandum iyâ sengka. Hah? Bâdâ, mon bâdâ rejekkè, bâdâ rejekkèna, jhudhu, rejekkè patè jiyâ bâdâ. Bâdâ sè ngator. Lha mon ta' alako masih sè ngator, iyâ sengka. Bâdâ sè mandum, kèng ta' alako. Ghârujuki, yâ. Wah, mattowana semmo cerewet. Wah, tèdung bân-abân lagghu, mon ta' ret-seret. Ngobu ajâm, Cong, bhidhâ atellor, Cong. Mon tellorra ghânèka na' èkocan mattowana. Nah. Jhâ' ngèlangngaghi tawakkul ka Ghustè Allah. Nah. Kemudian faedah yang kelima dari hadis nèka adalah menunjukkan dhullus su'al, hinanya tamènta. Èna rèng tamènta nèka, Pak. Èna tamènta nèka. Adâ' ajina. Adâ' ajina. Nah, dhâddhi adâ' règhâna orèng tamènta nèka. Masya Allah. Lah, mon mènta ka Pangèran. Mon mènta, mènta èlmo. Sanèka. Yâ, jhâ' alako mènta sombhângan malolo. Taib. Lah, adapun orèng sè ollè tamènta nèka, bâdâ tello' orèng, nè tang rènè. Dalam sèttong riwayat hadis dari Sayyidina Qabisah bin Mukhariq Al-Hilali radhiyallahu an, beliau nèka sèttong sa'at mator ka Kanjeng Nabi, "Tahammaltu hamalatan." Kaulâ teppa' nèka pailit, can. Otang bânnya'. Usaha la marè. Tapè kaulâ pagghun bânnya' otang. Fa ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Qabisah bin Mukhariq anèka acabis ka Kanjeng Nabi. As'aluhu fiha, bân mènta ka Kanjeng Nabi atas apa sè berrâ' ka dhibi'in ka'dinto karna pon la ta' mampu nyangkolè otang bânnya'an nga' nèka. Akhèr Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Sayyidina Qabisah, "Ya Qabisah, innal mas'alah la tahillu illa li ahadi thalathatin." Eh, Qabisah, ngemmès, tamènta jârèya ta' halal, kecuali rèng tello'. Laènna rèya ta' ollè tamènta, can Kanjeng Nabi. Pertama, "Rajulun tahammala hamalatan fahallat lahul mas'alah. Fahallat lahul mas'alah hatta yusibaha tsumma yumsik." Sè pertama èngghi panèka orèng sè ollè napa nyamana tamènta èngghi panèka orèng sè malarat sabellumma ka'dinto soghi, sabellumma orèng nèka mampu, tapè abâ'na sampè' malarat karna napa? Karna abâ'na ètimpa sesuatu sè, napa nyamana? Ètimpa kamalaratan, sampè' orèng padâ ngaranè, "Inna fulan fakir," orèng jârèya napa nyamana fakir, orèng panèka, napa nyamana, pertama, tahammala hamalatan fahallatul masalah, orèng sè dâlem kabâdâ'ân ta' mampu nyaor otang, ollè mènta. Sampè' bilâ? Hatta yusibaha tsumma yumsik. Mola marè, jhâ' mènta polè, jhâ' dhâddhi profesi tamènta nèka. Jhâ' mangkèn orèng tamènta nèka bâdâ sè andi' pèssè samiliar, Pak. Kaulâ maca neng napa ka'issa' neng berita nèka. Dhâddhi pangemmès nèka, iyâ mè' marè jhâ' rèng ghâbây ngredit sepeda montor dhin kompoyya. Sè ngaterraghi kompoyya sepeda montor PCX rowa. Ro ngemmès embu'na. Èpalako rèng towana, hasèlla ghâbây ngredit, iyâ ta' rè-marè. Jhâ' bânnè kakan rowa, kèng èterro èkasogi, iyâ ghâbây lako. Dhâddhi mon bâdâ orèng nga' nèka, tahammala hamalatan fahallat lahul mas'alah, maka halal bagi orèng sè bânnya' otang sè ta' mampu ghellâ' empon usaha, ya, engko' andi' ghârighi', kala' tang ghârighi' la ketthok, sokor la kellar, sokor la lunas tang otang. Ta' ollè. Sampèyan maghi nyabâna ta' ollè, sampèyan maghi anggota bhâdhânna ta' ollè. Ghi carana, ya mènta jâ la. Sacokobba nyaor otang. Paham nèka, ngghi? Dhâddhi, nèka sè partama. Abâ'na sabellunna soghi, soghi, asalla. Kèng abâ'na ètimpa kamalaratan, sampè' abâ'na ghellâ' napa? Sampè' abâ'na nèka bânnya' otang. Ètimpa kamalaratan sampè' bânnya' otang. Ta' andi' kemampuan untuk nyaor ponan. Maka halal baginya untuk meminta sehingga dia mendapatkan harta yang bisa mencukupi kebutuhan hidupnya. Kebutuhan nyaor otangnga. Taib. Nomor dua, can Kanjeng Nabi nèka. Sè nomor dua, orèng sè yusibu qiwaman min aisyin. Sè nomor dua èngghi panèka, sè nomor dua, dzawil hajah, orèng sè andi' hajat. Laqad asabat fulanan faqatun. Sampè' orèng padâ ngoca', "Ajâ ta' andi' pa-apa jiyâ. Adâ' sè èkakana. Orèng jiyâ orèng malarat." Nah, maka ollè orèng mon nga' nèka, napa nyamana? Mènta. Ollè orèng nga' nèka ngemmès. Bilâ orèng nèka dâlem kabâdâ'ân sè cè' malarat ongghu, andi' hajat, andi' parlo, sè èkakana tadâ', sè èghâmellè obât tadâ', untuk berobat nèka tadâ', maka ollè ta-mènta. Sacokobhâ abâ'na berobat ghellâ'. Laènna nèka ta' ollè mènta. Ollè ngemmès, ollè mènta, kèng mon dzawil hajah, orèng cè' hajat, adâ' sè èkakana, mon ghellâ' bânnya' otangnga, usaha la marè, kèng ta' kellar nyaor, ollè ta-mènta, sacokobhâ abâ'na nyaor otang. Nomor dua, andi' hajat, sakè', mon ta' mènta, ta' bisa mellè obât. Ollè ta-mènta. Mon ta' mènta, ta' ngakan. Ollè mènta. Sacokobhâ ponan, marè ngakan jhughân cè' mènta polè. Marè mellè obât jhughân cè' mènta polè, sacokobhâ ponan. Dhâddhi ètekkan untuk jhâ' sampè' dhâddhi profesi, jhâ' sampè' ta-mènta, jhâ' ghâbây lako mènta nèka. Taib. Kemudian, sè partama, orèng sè nangghung otang, maka ollè. Nomor dua, napa nyamana, orèng sè sakè'. Nomor tello', èngghi panèka orèng sè capo' musibah. Èkennèng musibah, abâ'na ta' mampu ponan, musibah napa'a bhâi ponan, musibah sè abâ'na bhuto obâng, bhuto pèssè untuk musibah panèka ollè, tapè sakadâr nèka, abâ'na ècapo' musibah. Iyâ, mon adâ' pa-apa jhâ' ta-mènta. Abâ'na mon ècapo' musibah sè menghancurkan harta benda, kebakaran masalan, kerampokan masalan. Bungko tadâ', sepeda montor la èkala', èrampok. Kebakaran kabbhi, bungko tadâ', sè abângon bungko ta' andi', sè mellèya aro ta' andi', mellèya bherrâs, mellèya nasè' ta' andi'. Marè kennèng musibah kebakaran, mènta, ta' pa-apa. Dâlem keadaan kepepet nga' nèka, baru ollè. Rèng bânnya' otangnga, orèng sè fakir, orèng padâ ngoca' rèng malarat, sè adâ' sè èkakana, abâ'na sakè' adâ' sè mellè obât. Nomor tello', orèng sè ècapo' musibah. Kemalingan, kerampokan, tabra'an, sampè' abâ'na ta' mampu, abâ'na sè ausaha, cacat pon, permanen seumur hidup, baru mènta. Ngemmès binèna duwâ'. Lakona ngemmès binèna duwâ' bâdâ kèya. Orèng ghi' bâdâ sampè' mangkèn. Lakona ngemmès. Kèng binèna duwâ', iyâ din-raddin pan-mapan. Kèr-pèkkèr kala bi' jiyâ bâ-abâ. Hah? Nah, oleh karena ka'dinto, nèka hokom orèng ngemmès. Ollè, tapè dâlem tello' hal ghellâ', laèn panèka jhâ' sampè' ta-mènta. Maka na'-ana' sampèyan sanèka, sè nga' jhâ' ta-mènta, Cong. Mon èpèntaè, berri', jhâ' rè'-cerrè'. Kèng jhâ' sampè' ta-mènta. Didik molaè samangkèn. Jhâ' sampè' andi' bâtek pangemmès, na'-ana' nèka. Mangkana abah nèka mon adhâbu, mon kalowara, mon ajhâlânana, soro pakennyang tabun, soro asango pabânnya', malè ta' rep-arep dâ' ri'-bâri'na orèng, can abah. Kon lè' katè undangan, sè mangan, sè wareg, engko' sango sè akè. Dhâddhi, ompama bâdâ lopot terrowa, ta' mellas. Tabu' la kennyang, sango bânnya'. Panitiana teppa' panitia sè ta' èpleng, èkemplang bi' panitiana ompama. Teppa' ta' ngennèng. Rèng seppo nèka ghellâ' non sèbu, entar ka bângèl nèka èngghi, ibu ghi' bâdâ, umi ghulâ ghi' bâdâ. Mon asango ka bângèl ta' endâ' nè' sakonè', èkapèngana. Apa bânnya' sangona abah nèka masih la jhellingna sabiyasa, tè mon asango arapa? Malè ta' mènta ka orèng, malè ta' rep-arep ri'-bâri'na orèng, ko. Malè ghâghâ. Bârung malolo. Mon Sabto bi' Salasa, mestè bârung, mon rèng seppon. Bânnè rèng soghi. Kèng malè ghâghâ. Malè ta' èngghi. Mon la ghellâ' non sèbu, mon la orèng ka dâlem kabâdâ'ân ekonomi, èngghi jhâ' kecca' ka orèng. Èngghi mangkana kodhu bâdâ usaha. Sè rèng-orèng èrè nèka bâdâ dâlem atè. Mon la soghi, insyaallah ta' arep-arep, "Bâ, mè' ta' pètra ka sèngko', jâ rèng sè morok sèngko', ngajhi ka sèngko' ta' pètra ka sèngko'." Awas. La, dhâddhi ta' arep-arep. Li'alla yadhulla wa la yahtaja ilaihim, sopajâ ta' èna ka orèng bân ta' rep-arep dâ' ri'-berri'en orèng. Mon la bâ'na andi' lako, Pak. Usaha nèka bâdâ. Dhâddhi ta' rep-ngarep ri'-berri'na orèng, salemma orèng, cabisna orèng. Abâ'na nèka bâdâ pajhât sè èkalako, bâdâ usaha. Sanèka. Yâ, mon la ngandellaghi orèng, ta' ngandellaghi Pangèran ghi' rèpot. Ghi' nèka bab iman ponan. Yâ, dhâddhi, hadits nèka jelassaghi tentang napa? Kanjeng Nabi sampè' asompa, ta' ollè ta-mènta nèka. Nah, bân hadits nèka ghellâ' pon bânnya' faedah-faedah, jhâ' sampè' ngarèmèyaghi lakona orèng, jhâ' sampè' ngarendhâ'aghi lakona orèng. Bâdâ, sampè' ècarèta'aghi bâdâ kana' ngodâ, lako nyarè kangkong. Nyarè kangkong, nyarè bakolah, napa nyamana tumbu-tumbuhan sè neng pèngghirra songay nèka. Orèngnga ghâghâ mapan. Akhèrra sè ngoca' nga' nèka orèng andi' èlmo. Orèng andi' èlmo, orèng alèm. Ngoca', "Jhâ' sakènga orèng kana' jârèya ngodâ omorra mapan bhâdhânna, jhâ' kèng alako sè lebbi layak, lebbi pantes, maka niscaya lebbi molja orèng." Moso' bhâdhânna mapan lakona nyarè kangkong, nyarè sayur, nyarè apa neng ngay-songay, ta' pantes. Palèman dâri nga' nèka, dâri ngoca' nga' nèka, èlmona rè èlang kabbhi. Apalna sè èapallaghi, hadits rowa, ayat rowa, dhâbu rowa, maqalah rowa, dhâbuna èlang kabbhi. Akhèr pas amèmpè. È dâlem mèmpèna kè dâtengngè kana' ngodâ sè èkoca'è ghellâ'. Orèng samacem panjhennengngan ta' patot adhâbu nga' nèka, Kèyaè. Jâgâ dâri tèdung, èsarè, lagghun. Ghi pancet alako nga' nèka. Tettep nyarè sayur, tettep nyarè napa bu-tombuwân neng pèngghirra songay ghellâ'. Ngadheng pa-apa sè èghâlândhâng neng aèng nèka èkala', èkala', èkala' sanèka. Kabit, "Assalamualaikum," "Assalamualaikum." Langsung, "Waalaikumsalam," langsung ngoca'. "Anapa?" "Èlang èlmona sampèyan, jâ." Arè tandhâ bahwa jhâ' mèngèrèmè kadhâng-kadhâng orèng sè usaha nga' nèka adalah orèng sè luar biasa neng ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ternyata orèng sè èangghep rèmè, sè èangghep èna lakona sè, oh, luar biasa. Lako juwâl cilok, tapè duhana ajhek. Al-Qur'an èbâca, lèma bâktona berjamaah. Lakona juwâlân, ghi' ngobârraghi sholat berjamaah, atau ka buwâ maca Qur'an, atau ka juwâlân maca Qur'an. Bâriyâ, Pak. Abo, nyalèp sè ta' ron-toron di masjid, ruwet, yâ. Kèng rep-arep dâri bâriyâ orèng. Ha? Abâ'na alako dhâddhi orèng sè afif, orèng sè, napa nyamana, berusaha abâ'na ta' rep-arep dâri bâriyâ orèng. Em karo sakalèyan ta' èberri'. Ompama, ghulâ. Yonjhâng Wajib Busro. Ta' èberri' sakalèyan ghi' nyapora. Kaloppaè ngara majhi. Ngonjhâng polè, ta' èberri' polè. Dah, arapa majhi jâ? Aghâjâ'â ngara. Tello kalè laèn ghulâ, Pak. Lamon nyathet è panangghâlân palèng berri' tolèsan, "Bahaya." Sèfat-sèfat nga' nèka dhâng-kadhâng, maaf ghâllu non sèbu, bâtek nga' nèka ghi' moljâ'ân bâtekka hèwan sè èangghep najis tènèmbhâng orèng sè andi' bâtek nga' nèka. Apa? Patè' jâ najis hokomma. Èantemmen tolang, antem tolang nèka. Èpeddhâk bhâreng patè' bi' anjing ghellâ', èkèra neng tolang bâdâ dhâghing. Adâ' dhâghing, èkèkkè' èbâghi polè. Èantemmaghi polè, buru polè, berharap èberri'na dhâghing. 10 kalè sampèyan ngantem, 10 kalè buru. Walaupun adâ' pa-apana, walaupun karè tolang jârèya. Mon ghulâ jâ' pas nèka, tello kalè bi' ko' ta' kèra dâteng, Pak. Kala bi' bâdâ ka patè' bâbâna. Almarhum Ki Masyhud nèka, Ammi nèka. Bârâmpa kalè pas nèka bi' orèng. Ta' sakalèyan du kalè. Bânnè orèng sè acarèta. Bânnè orèng, bânnè kèyaè sè acarèta. Orèng sè toman ngonjhâng, lakar ngetes, lakar ngojhi, Pak. Kaulâ acarèta sanèka almarhum sè tadâ' omor. Salut kaulâ. Karna beliau nèka ta' andi' bâtek pangemmes lakar. Bânnè bâtek tamèntar parep dâ' ri'-bâri'na orèng, almarhum Ki Masyhud nèka. Sala la ta' ècabisi, ghi' ta' èrèken. Sampè' beliau nèka jhâng-manjhâng neng bâbâna keres, can. Adântè' orèng sè kennal. Zaman ka'issa' tadâ' HP, tadâ' apa. Bi' kaulâ sengaja lakar, Gus, ta' èsangoè bi' kaulâ ghi. Bâ' ongghu'na kèyaè rè. Sakalèyan dâteng ta' èsangoè, du kalè dâteng ta' èsangoè, tello kalè dâteng buru kaulâ ngoca', "Kèyaè ongghu sampèyan, kèyaè kabidhi." Bâ, mon kaulâ jhâ' jhâjhâl nga' nèka, yâ, Bu. Ta' molèya ko' jhâ'. Ta' molèya, èdântè'a. Sè dâtengnga poko'. Ngoca' ka sopir, "On-laon pola bârâna abâng." Sanèka kaulâ, Pak. Bhunter polana sepeda motor, ta' kèng nyalèp, kabhuru adâ, lopot. Sala ban kipas pegghâ'. Wa' dâri Malang ro pegghâ'. Ban kipas nèka pegghâ', panas radiator zaman ka'issa'. Akhirnya nyèwan elep kaulâ. Nga' ageret, adhu, ta' ngennèng rè ca'na ko'. Nyarè bhunter sepeda motor è budina, laonan ngeriting, ngeriting, ngeriting. Ta' kèng nyalèp kabhuru. Dah, lopot. Mon kèyaè almarhum Ki Masyhud ta' sènè, iyâ ta' carèta ka orèng. Jhâ' engko' tello kalè bâdâ è orèng, ta' pernah. Sè acarèta ka kaulâ nèka orèng. Lakar ngojhi, lakar ngetes. Bâ' ongghuna sè èghâdhâbuwâghi rowa. Èojhi ongghu, ètes ongghu. Pancet. Ceramana iyâ pancet. Durasina abit iyâ pancet. Nyennengngaghi ka orèng. Kaulâ adâ' orèng ngakan nyaman enga' almarhum Ki Masyhud nè sobung, Pak. Èyonjhâng rèng matè, èyonjhâng walimah. Ajâ rèng ta' toman adhâ'âr. Nyo'onan tok. Padahal, Masya Allah, dhâ'ârna neng dâlem nèka mon luar biasa. Kèng ngalèghâghi atèna orèng. Kaulâ ta' pernah rassana mangghi orèng nyaman ngakan enga' kèyaè rè sobung almarhum nèka. Jhuko' samangka. Hajâ orèng ta' toman, hajâ orèng arghâ. Iyâ, anu, sampè' tadâ'. Dâri, padahal ra-ghârâ jhâ' nasè'na rèng matè. Iyâ, mon restoran pantes. Nasè'na rèng amanto. Rawona langngoy rowa, wa. Yâ, cèya rowa, ngakan. Mon kaulâ la pèya-pèya pasa. Adâ' la kè' tabu, tabu ta' patè saè kaulâ. Ya Allah, la laèn ghi, la bânnèyan ka, la ngorangè kabbhi, Pak. Masya Allah, Masya Allah. Didi'na rèng kona. Paham ènggi? Ènggi, mon rèng seppo kaulâ, rèng la ta' toman apidato, ta' toman onjhângan, ta' toman. Ènggi. Èyonjhâng rèng ghâlissat èsango 500, èpabâli. Nyoro Mahmud, "Kabâlâ, Mud. Kalèro rè palèng, tako' kalèro bi' kèyaè sè jhâu." Èpabâli. Dâ' orèng Pong Bârâ', sèra nyamana Pong Bârâ' nèka, loppa kaulâ, bâdâ orèng kènangan. Èpabâli. "Saporana, Lè', kalèro ca'na yai, Lè'. Cè' bânnya'an polana, Lè'." "Onten ka, Mud, kaulâ lakar anadhâr. Mon hasèl terro aparèng ka kèyaè." Dâ-padâ kanto orèng seppo ghi' ta' parcajâ. "Ongghuwân, ta? Kabâlâ tako' kasta orèng, bânnya' ghâllu polana. Dimon kaulâ rejhekkè nomplok jâ, Pak. Kalèro la, kalèro la, iyâ, iyâ." Ma'dzun min haitsu la yahtasib, dalil min haitsu la yahtasib. Waduh, loman orèng lampa. Yâ, karo è dinna', yâ, kan sanèka. Mon orèng sè waro', yâ, enten ta' sanèka, Pak. Enten ongghuwân. Orèng seppo nyoro Mahmud èpabâli. Berapa kali sanèka nè? Li-bâliyân, polana tako'. Dâri tako' makecewa, matakèdhâ' ka orèng. Masya Allah, sanèka. Dhâddhi, ta' andi' bâtek mental pangemmes, ta' mènta ka orèng nèka sobung. Orèng lambâ' nèka. Izzun. Dhâddhi orèng sè aziz. Dhâddhi orèng sè molja. Ghi kan èna orèng ta' mènta tho. Sampèyan bi' katamoyan orèng sè ta' mènta tho moso' senneng. Kèna jhelling bhâi la, dâh, lelas mamellas. Cè' taon mon ro akè jârèkè. Anu, ta' dhâ'âr sakalè ghulâ. Cè' taon. Melas. Ya Allah, nyaman mendramatisasi pènter, dramana pènter. Dhâddhi ollè mènta ghi ghellâ'. Mon pajhât bânnya' otangnga, hamalatan, nangghung otang, terros abâ'na ta' mampu, nomer duwâ' sakè', Nah, otabâ abâ'na napa dâlem kabâdâ'ân sè tadâ' sè èkakana, kecuali mènta. Nomer tello', orèng sè kennèng cobâ musibah, kebakaran, kerampokan, kemalingan, ta' bisa usaha apa-apa wis, kecuali ngandellaghi ri'-biri'na orèng, mènta. Sacokoppa, bânnè kaangghuy lako. Nah, usaha, èngghi usaha nyarè rejekkè sè halal. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan atè nèka èparèngana atè sè salamet, ta' rep-arep dâ' ri'-biri'na orèng, dhâddhi orèng sè bhejjhâ, dhâddhi orèng sè èpalancar rejekkèna, insyaallah, sè halal, sè barokah. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلماتك، كلما ذكرك وذكر وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا. اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك. اجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. فاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برا وبحرا، خصوصا المهاجرين الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي خالي عكاشة والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي فخر الوجود شيخ بكر بن سالم بقاع بن سلم قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني حسن الشاذلي. ثم إلى روح الإمام البخاري، ثم إلى روح الإمام القسطلاني، ثم إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب البحر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخوه طاهر، ثم إلى روح قطب الوادي الحبيب عبد القادر بن أحمد جدة الحبيب العلامة محمد بن علي بن عباس المالكي وأخيه عباس المالكي، ثم قطب الغوث الحبيب أبو بكر Gresik، ثم إلى أرواح الحبيب Syekh Boto Putih، الحبيب جعفر بن شيخنا Assegaf، والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم، والحبيب عبد القادر بن Assegaf، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد Bilbaqih، والحبيب صالح بن أحمد Tanggul، ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم وزوجته، وكي حاجي هاشم رافي وزوجته، ثم إلى صاحب الحال كي حاجي أحمد، ثم كي أحمد جفري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته، ثم إلى روح الجد برهان وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله إخوانه. ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خدمة وعافية، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين أجمعين، أن الله ييسر كل أمورنا أمور الدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا، وعلى من أسلفنا الصالح مثل جلسنا وإنا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.